Di balik senyum manis yang sering terpancar di wajahnya, Normala Samsudin pernah menyimpan sebuah rahasia yang tidak pernah terucap selama bertahun-tahun. Nama beliau bukanlah asing bagi masyarakat Malaysia. Seorang personality television yang pernah menjadi ikon elegan dan kebanggaan media, tampil penuh keyakinan di kaca televisyen, menyampaikan berita dengan suara yang menenangkan jutaan penonton. Namun, di balik cahaya sorotan itu, Normala membawa luka yang hanya dia sendiri mengerti. Bertahun-tahun lamanya, dia memilih diam. Diam bukan kerana tiada cerita untuk dikongsi, tetapi kerana dia tahu setiap kata boleh menjadi pedang yang melukakan dirinya sendiri, keluarganya, bahkan maruah yang telah cuba dipelihara dengan sekuat tenaga. Hari itu, di hadapan sekumpulan wartawan yang menantikan jawapan, Normala akhirnya menarik nafas panjang. Suaranya bergetar, matanya berkaca, namun tutur katanya jelas. Ini bukan lagi tentang menyalahkan sesiapa, tetapi tentang melepaskan beban yang terlalu lama digendong. Dia mengaku bahawa selama ini dirinya terperangkap dalam sebuah perkahwinan yang penuh kepedihan bersama Datuk Seri Azmi Abdul Rahim. Selama bertahun-tahun, Normala tidak hanya menghadapi tekanan emosi, malah jiwa dan maruahnya terasa digoncang oleh perlakuan seorang suami yang seharusnya menjadi pelindung, tetapi sebaliknya menjadi sumber luka. Orang nampak saya sentiasa tersenyum, cantik di kaca televisyen, berjaya dalam kerjaya. Tetapi di rumah, saya hanya seorang wanita yang berperang dengan air mata, katanya perlahan, membuatkan semua yang mendengar terdiam. Kata-katanya itu seperti membuka tabir rahasia gelap yang disembunyikan begitu lama. Dia menceritakan bagaimana suaminya, Datuk Seri Azmi, seringkali menekan dirinya dengan kata-kata yang merendahkan, dengan kawalan yang membelenggu setiap langkahnya, dan kadangkala dengan perlakuan yang meninggalkan trauma dalam hati seorang wanita. Normala bukan tidak pernah cuba melawan. Dia pernah cuba mempertahankan diri, cuba berbicara, cuba mencari jalan damai, tetapi setiap usaha hanya berakhir dengan luka baru. Lalu, dia memilih untuk diam. Diam itu pada mulanya menjadi benteng pertahanan, seakan-akan selimut yang menutup luka agar tidak terlihat oleh dunia luar. Tetapi diam yang terlalu lama akhirnya menjadi penjara. Penjara yang membuatkan jiwa seorang wanita hampir hancur tanpa disedari orang lain. Dia teringat bagaimana malam-malamnya sering diwarnai tangisan senyap. Ketika orang lain menganggap hidupnya sempurna, dia sendiri sering memandang ke cermin dengan pertanyaan, "Siapa aku sebenarnya?" Bayangan wajahnya sendiri terasa asing kerana terlalu lama dia berpura-pura kuat. Anak-anaknya pernah menjadi satu-satunya sebab dia bertahan kerana dia tidak mahu mereka menyaksikan ibunya runtuh di depan mata. Namun, semakin lama dia menahan, semakin jelas bahawa dirinya perlahan-lahan mati dari dalam. Keputusan untuk bersuara bukan datang dalam sekelip mata. Ia hasil daripada keberanian yang dikumpulkan sedikit demi sedikit. Normala tahu, dengan kedudukan suaminya sebagai seorang yang berpengaruh, kata-katanya mungkin akan dipertikai, malah mungkin dianggap sebagai fitnah. Tetapi dia juga sadar, jika dia terus diam, dirinya akan lenyap dalam kesunyian yang menakutkan. "Saya tidak mahu lagi menjadi tawanan dalam rumah tangga sendiri," katanya dengan nada tegas yang jarang sekali orang dengar daripadanya. Pengakuan itu mengejutkan ramai pihak. Dunia hiburan dan media yang mengenalinya sebagai wanita anggun seakan-akan terbelah dua, antara mereka yang terkejut, tidak percaya, dan mereka yang akhirnya memahami mengapa Normala pernah menyepi dari dunia yang sangat dicintainya. Ada yang cuba menasihatinya untuk terus berdiam, ada pula yang menyokong keberaniannya untuk mendedahkan kebenaran. Namun bagi Normala, ini bukan tentang mencari simpati, bukan tentang menjatuhkan sesiapa, tetapi tentang membebaskan dirinya dari beban yang hampir meragut kebahagiaannya sebagai seorang manusia. Normala bercerita panjang tentang bagaimana perkahwinannya dahulu
bermula dengan janji manis dan impian indah, namun berubah menjadi satu lingkaran kesengsaraan yang tidak pernah dia bayangkan. Dia menggambarkan setiap detik itu seperti menonton sebuah film kehidupan orang lain. Film yang gelap, penuh babak air mata, tanpa sinar bahagia. Dia masih mengingat dengan jelas bagaimana setiap kali dia cuba bangkit, dirinya dijatuhkan kembali dengan kata-kata tajam, dengan sikap yang tidak mengenal belas kasihan. Namun, di balik kesakitan itu, Normala juga menemukan sesuatu yang lebih besar, kekuatan dirinya sendiri. Setelah bertahun-tahun hidup dalam bayangan, kini dia belajar mengenali semula siapa dirinya, apa yang dia inginkan, dan bagaimana dia ingin menjalani sisa hidupnya. Saya bukan lagi wanita yang sama seperti dulu. Saya mungkin pernah dipatahkan, tetapi saya tidak akan hancur, katanya. Kali ini dengan mata yang menyala penuh keyakinan, cerita Normala Samsudin ini menjadi pengingat bahwa tidak ada wanita yang layak hidup dalam penderitaan. Tidak kira siapapun suaminya, setinggi manapun pangkatnya. Diam tidak semestinya tanda lemah, tetapi kadangkala diam yang terlalu lama hanya melahirkan luka yang lebih parah. Dan hari ini, Normala membuktikan bahwa keberanian untuk bersuara, meski datang lambat, tetap sebuah kemenangan. Pengkhianatan yang berlaku antara Normala Samsudin dan Datuk Seri Azmi Abdul Rahim bukan sekadar meruntuhkan sebuah rumah tangga, malah turut merobek kepercayaan yang pernah dianggap suci. Pada awalnya, hubungan mereka tampak kukuh di mata masyarakat, penuh dengan janji setia dan doa restu. Namun di balik senyuman dan foto-foto indah yang terpampang di dada akhbar, wujud sebuah rahasia kelam yang akhirnya pecah, mengheret bukan sahaja mereka berdua, tetapi seluruh keluarga ke dalam pusaran luka. Normala tidak pernah menyangka bahwa orang yang pernah dia anggap teman, sahabat, bahkan sandaran hidup, akhirnya akan menjadi punca kekecewaan paling dalam. Dia menanggung rasa terkhianat bukan sahaja sebagai seorang istri, tetapi juga sebagai seorang manusia yang pernah menyerahkan seluruh jiwa raganya kepada seseorang yang dia percaya. Bila pengkhianatan itu terbongkar, ia seperti sebuah kilat yang menyambar di tengah malam gelap, mengejutkan, menyakitkan, dan meninggalkan bara yang sukar dipadamkan. Namun yang lebih memilukan, anak-anak kecil mereka turut menjadi saksi bisu kepada drama rumah tangga yang berantakan. Mereka, yang seharusnya menikmati kasih sayang tanpa syarat, terperangkap dalam ketegangan yang tidak pernah mereka pilih. Air mata mereka menjadi saksi bisu setiap pertengkaran, setiap detik dingin yang membeku di rumah yang dahulunya dipenuhi gelak tawa. Normala, sebagai seorang ibu, cuba menutup luka itu daripada pandangan mata anak-anak, namun kanak-kanak tidak pernah benar-benar buta terhadap kesedihan. Mereka tahu dan mereka merasai meskipun tiada kata yang terucap. Masyarakat pula tidak pernah berhenti berbicara. Dari kawan rapat hingga jiran, dari media hingga orang asing yang tidak mengenali secara dekat, semuanya mempunyai pandangan sendiri. Ada yang memihak kepada Normala, melihatnya sebagai wanita tabah yang dikhianati. Namun tidak sedikit juga yang melemparkan pandangan sinis, menganggapnya sebagai puncak keretakan, sebagai wanita yang gagal mempertahankan marwah rumah tangga. Beban kebencian dan penghakiman itu jatuh tepat di bahunya, menjadikan langkahnya semakin berat, seolah-olah setiap hari adalah pertarungan baru melawan dunia yang menuding jari. Di tengah badai itu, Normala tetap coba bertahan. Namun luka pengkhianatan bukanlah sesuatu yang mudah sembuh. Ia bukan sekadar retakan kecil, tetapi sebuah jurang dalam yang memisahkan dirinya daripada masa silam. Dia sering bertanya kepada dirinya sendiri, apakah yang salah? Apakah cinta dan kesetiaan yang diberikan selama ini tidak pernah cukup? Pertanyaan-pertanyaan itu bergema dalam kesunyian malam, membentuk bayangan yang menghantui dirinya. Kisah mereka menjadi bahan perbualan ramai, seakan-akan sebuah drama nyata yang dimainkan di panggung kehidupan. Tetapi berbeza dengan drama di layar kaca,
Kisah ini meninggalkan luka sebenar, darah daging yang tercedera, dan jiwa yang tercalar. Ia menjadi bukti bahawa kepercayaan yang dikhianati mampu menghancurkan bukan sahaja dua hati yang pernah bersatu, tetapi juga keluarga yang terbina di atasnya. Dan hingga hari ini, nama Normala Samsudin terus melekat dengan cerita itu. Sebuah kisah tentang cinta yang musnah, tentang sahabat yang berubah menjadi musuh, tentang keluarga yang hilang sinarnya kerana pengkhianatan yang terlalu dalam. Bagi sesetengah orang, ia hanyalah gosip yang berlalu, tetapi bagi Normala, ia adalah realiti pahit yang tidak mungkin dipadamkan. Pertanyaan tentang keadilan dan keampunan mula menghantui setiap ruang cerita ini. Adakah benar keadilan itu wujud dalam dunia yang sering diselubungi kepentingan, rahsia, dan kuasa? Atau adakah ia hanya sebuah ilusi yang dipamerkan di hadapan masyarakat, sementara di balik tabir, kebenaran sebenar terkubur bersama kepalsuan dan manipulasi? Normala Samsudin, dalam keberaniannya untuk bersuara, tidak hanya mengisahkan penderitaan pribadi, tetapi juga mengetuk hati kita semua dengan persoalan yang lebih besar. Siapakah sebenarnya yang berhak menentukan apa itu keadilan? Mampukah seorang wanita memaafkan pengkhianatan yang menoreh luka paling dalam di jiwanya? Apakah erti keampunan dalam konteks di mana kesakitan telah menghancurkan kepercayaan dan di mana kenangan bahagia tercemar oleh racun kekecewaan? Mungkin bagi sesetengah orang, memaafkan adalah jalan untuk meraih ketenangan. Tetapi bagi Normala, keampunan bukanlah sesuatu yang mudah diberikan. Luka itu terlalu dalam, terlalu segar, dan terlalu kompleks untuk dipadamkan hanya dengan kata maaf. Lebih jauh lagi, benarkah semua kebenaran telah terungkap? Atau adakah kisah yang kita dengar hanyalah serpihan kecil dari sebuah mozaik besar yang penuh dengan lapisan rahsia? Masyarakat mungkin hanya melihat apa yang terbentang di permukaan, tetapi apakah yang tersembunyi di balik pintu tertutup? Apakah ada lagi sisi gelap yang belum diungkap? Atau mungkin ada cerita lain yang sengaja disembunyikan demi menjaga nama, kuasa, dan reputasi? Disinilah cerita ini meninggalkan tanda tanya yang berlarutan. Seperti bayangan yang enggan lenyap meski cahaya pagi telah menjelma, misteri hubungan Normala dan Datuk Sri Azmi terus menghantui mereka yang mengikutinya dari jauh. Setiap pertanyaan yang tidak terjawab menjadi semacam benang kusut, menunggu untuk ditarik, tetapi tidak pernah benar-benar terlerai. Adakah masa akan mengungkap semuanya? Atau adakah kisah ini akan kekal sebagai rahasia yang hanya difahami oleh mereka yang benar-benar berada di tengah badai? Jawapan-jawapan itu tidak pernah datang dengan mudah, dan mungkin tidak akan pernah datang sepenuhnya. Justru, cerita ini terus hidup dalam ruang samar, antara realiti dan bisikan, antara kebenaran dan persepsi, antara keadilan yang dicari dan keampunan yang masih jauh dari genggaman. Kisah ini seakan-akan enggan berakhir. Walaupun masa terus berjalan, luka lama tidak pernah benar-benar sembuh. Bertahun-tahun selepas badai itu melanda, baik Normala Samsudin maupun Datuk Sri Azmi Abdul Rahim cuba menganyam semula kehidupan masing-masing dengan wajah baharu, namun bayang-bayang masa silam tetap setia membuntuti. Setiap langkah yang mereka ambil seolah-olah masih digerakkan oleh jejak-jejak silam yang belum padam. Masyarakat yang pernah menyaksikan episod kelam rumah tangga mereka juga tidak pernah benar-benar melupakan. Nama mereka terus disebut-sebut, kadang-kadang dengan nada simpati, kadang-kadang dengan nada sinis. Pengkhianatan itu, seperti noda yang melekat pada kain putih, semakin cuba dibasuh, semakin jelas bekasnya. Ada yang berkata, masa mampu merawat segalanya. Namun, bagi mereka yang terlibat secara langsung, masa hanya menjadikan luka itu lebih sukar untuk dilupakan. Normala, dengan segala ketabahan yang tersisa,
masih menyimpan rahasia yang belum pernah didedahkan. Dia sendiri menyadari, rahasia itu ibarat pedang bermata dua, mampu membela dirinya, tetapi juga berpotensi melukakan orang-orang yang dia cintai. Setiap kali dia melihat wajah anak-anaknya, dilema itu kembali menyerang. Haruskah dia membuka segala kebenaran yang selama ini disembunyikan, atau terus membiarkannya terkubur dalam diam demi melindungi sisa-sisa ketenangan yang masih ada? Namun bayangan itu tidak pernah hilang. Setiap kali nama Azmi disebut, setiap kali media mengungkit kembali kisah lama, rahasia yang disimpannya bergetar seperti api yang menunggu di sulut angin. Ia menimbulkan tanda tanya. Apakah benar semua yang diketahui masyarakat hanyalah permukaan dari sebuah cerita yang jauh lebih dalam? Dan jika kelak kebenaran itu terbongkar, sanggupkah orang ramai menelan hakikat yang mungkin lebih pahit daripada apa yang pernah mereka bayangkan? Normala sendiri bagaikan berada di persimpangan. Dia tahu, masa lalunya bukan sekadar masa lalu. Ia adalah masa kini yang masih menghantui, dan mungkin akan menentukan jalan masa depan. Di balik ketenangan wajahnya, ada sebuah peperangan batin yang tidak pernah reda, antara keinginan untuk membebaskan diri dengan kebenaran dan ketakutan akan akibat yang bakal ditanggung. Ceritanya, oleh itu, tetap terbuka. Tidak ada noktah yang pasti, tidak ada jawaban yang benar-benar menenangkan. Yang ada hanyalah ruang kosong yang dibiarkan tergantung, menunggu waktu, menunggu keberanian, menunggu satu detik di mana segala-galanya mungkin akan terungkai. Hingga saat itu tiba, kisah Normala Samsudin dan Datuk Sri Azmi Abdul Rahim akan terus hidup dalam bisikan masyarakat. Sebuah cerita tanpa penutup, penuh misteri, penuh luka, dan penuh tanda tanya yang belum berjawab. Setiap inci kehidupan Normala Samsudin seakan terukir dalam butiran kecil yang mudah terlepas pandang. Tetapi, jika diamati dengan teliti, disitulah roh ceritanya bernafas. Cara dia merapikan tudung di hadapan cermin sebelum melangkah keluar rumah. Bagaimana jemarinya bergetar ketika memegang secawan teh panas pada pagi yang sunyi, atau tatapan matanya yang kerap melayang jauh, seolah-olah mencari sesuatu yang hilang. Semua itu menceritakan lebih banyak daripada kata-kata yang pernah diucapkan. Di balik wajahnya yang tenang, tersimpan gelombang yang tidak pernah berhenti. Kadang-kadang dia tampak rapuh, seolah-olah hanya sehelai benang halus yang menahan dirinya daripada rebah. Namun pada saat lain, sorot matanya menyala dengan ketegasan, seakan-akan dunia tidak mampu mematahkan semangat yang masih bersisa. Inilah paradoks seorang wanita yang pernah dilukai, tetapi enggan menyerah kalah sepenuhnya. Azmi, di sisi lain, juga bukan sekadar sosok yang boleh diletakkan dalam kotak hitam dan putih. Dia adalah gambaran kompleks seorang lelaki, dengan lapisan-lapisan yang sukar ditafsir. Di mata luar, dia berjaya, berkuasa, dan berkarisma. Namun di ruang yang lebih pribadi, dia menyimpan sisi-sisi yang menimbulkan persoalan. Apakah tindakannya lahir daripada kelemahan, daripada ego yang terlampau besar, atau daripada ketakutan kehilangan sesuatu yang dia sendiri tidak mampu namakan? Dalam setiap senyumannya yang terpapar di majelis-majelis rasmi, adakah terselindung bayangan rasa bersalah yang tidak pernah terucap? Kehidupan manusia memang syarat dengan pertentangan. Kita semua, seperti juga Normala dan Azmi, adalah gabungan antara cahaya dan kegelapan, antara kebaikan dan kekhilafan. Tidak ada yang benar-benar sempurna. Ada saat kita kuat, ada saat kita tewas, dan ada saat kita terperangkap dalam pilihan yang tidak pernah kita inginkan. Begitu juga dengan mereka berdua, dua jiwa yang pernah bertemu, pernah berjanji, tetapi akhirnya berpisah karena luka yang terlalu dalam. Namun, di balik segala kesilapan dan pengkhianatan, masih ada ruang untuk rasa menyesal, untuk keinginan memperbaiki, atau sekurang-kurangnya untuk mencari kedamaian dalam diri.
Normala mungkin tidak akan pernah melupakan luka yang ditinggalkan. Tetapi, di hatinya yang sunyi, ada detik-detik di mana dia masih berharap mampu berdamai dengan bayangan silam. Azmi pula, meskipun dibayangi kontroversi, mungkin menyimpan harapan agar namanya tidak hanya dikenang kerana kesalahan, tetapi juga kerana usahanya mencari keinsafan. Kisah ini, pada akhirnya, adalah cermin kepada kita semua. Ia menunjukkan bahawa hidup bukanlah garis lurus tanpa celah, tetapi sebuah perjalanan penuh liku, diwarnai oleh kesilapan, penyesalan, keberanian, dan ketabahan. Setiap manusia berhak menentukan jalannya sendiri, meski dunia mungkin menghakimi. Dan di situ jugalah terletak keindahan dan kesedihan hidup. Bahawa kita, dengan segala kelemahan dan kekuatan, masih punya hak untuk menulis kisah kita dengan tinta yang kita pilih sendiri. Di ruang waktu yang terus bergerak, kisah Normala Samsudin dan Datuk Seri Azmi Abdul Rahim bagaikan sebuah bayangan panjang yang sukar dihapuskan. Sekilas, ia seperti sudah berlalu. Berita lama yang mungkin sepatutnya sudah lenyap ditelan masa. Namun bagi mereka yang benar-benar mengikutinya, kisah ini tidak pernah benar-benar mati. Ia hidup dalam bisikan, dalam kenangan, dalam perbualan senyap yang masih bergaung setiap kali nama Normala atau Azmi disebut di khalayak ramai. Normala, dengan senyumannya yang pernah menjadi simbol elegan layar televisyen, kini berjalan dengan langkah yang lebih perlahan, seakan-akan setiap jejaknya menyimpan cerita yang tidak terucap. Kadangkala, tatapan matanya bercerita lebih banyak daripada kata-kata yang terungkap di bibir. Ada kilauan keberanian di situ, tetapi juga ada bayangan kesedihan yang sukar dipadam. Dia sering kelihatan kuat di hadapan orang ramai, tetapi mereka yang pernah dekat dengannya tahu bahawa di balik kekuatan itu, ada hati yang masih cuba mencari jawapan. Azmi pula menjalani kehidupannya dengan imej seorang lelaki yang masih berpengaruh. Di pentas rasmi, dia tampil meyakinkan, penuh wibawa, seolah-olah badai yang pernah menggoncang hidupnya hanyalah mimpi buruk yang sudah berlalu. Tetapi, siapa yang benar-benar tahu apa yang dia rasakan ketika pintu rumah tertutup, ketika lampu padam, ketika hanya dirinya dan bayangan silam yang menemani? Adakah dia benar-benar berjaya melupakan? Atau adakah setiap malam masih dihantui oleh suara-suara masa lalu yang tidak pernah reda? Anak-anak mereka kini membesar dengan warisan kenangan yang bercampur baur. Mereka mungkin tidak lagi kecil, tetapi luka yang mereka saksikan di usia muda masih membekas. Sesekali, ketika berbicara tentang ibu atau ayah mereka, ada nada rindu yang terbungkus dalam keheningan. Ada pertanyaan yang tidak pernah mereka ucapkan dengan lantang. Mereka belajar hidup dengan kenyataan bahawa keluarga mereka pernah menjadi bahan bualan umum, dan bayangan itu terus menjadi sebahagian daripada siapa mereka hari ini. Masyarakat pula terus menjadi penonton setia dari kejauhan. Ada yang melupakan, ada yang memaafkan, ada pula yang masih memegang kisah ini sebagai contoh pahit tentang cinta, kepercayaan, dan pengkhianatan. Di warung kopi, di media sosial, bahkan di ruang perbualan keluarga, nama Normala Samsudin dan Datuk Seri Azmi kadangkala kembali muncul, dibicarakan dengan nada ingin tahu, dengan rasa simpati, atau dengan penghakiman yang tidak pernah benar-benar adil. Dan di tengah semua itu, Normala masih menyimpan rahasia yang belum pernah terucap. Rahasia yang mungkin mampu mengubah segalanya, atau mungkin hanya akan menambah luka baru. Dia tahu rahasia itu ibarat pedang bermata dua. Jika dilepaskan, ia boleh membebaskan dirinya, tetapi juga berpotensi menjerat mereka yang masih dia sayangi. Setiap kali dia membuka lembaran lama, ada bisikan dalam dirinya yang bertanya, sampai bila dia mampu menyimpannya? Waktu berjalan, tetapi cerita ini tetap tergantung. Tidak ada garis penamat, tidak ada noktah terakhir. Setiap pihak membawa versi mereka sendiri tentang kebenaran. Setiap orang menyusun kepingan kisah ini dengan tafsiran yang berbeza.
Adakah keadilan pernah benar-benar ditegakkan? Adakah keampunan mungkin terjadi? Adakah rahasia yang disimpan Normala akan terbongkar suatu hari nanti? Tidak ada jawaban yang pasti. Hanya ruang kosong yang dibiarkan terbuka, menunggu masa, menunggu keberanian, menunggu satu detik yang mungkin tidak akan pernah datang. Hingga saat itu, kisah Normala Samsudin dan Datuk Seri Azmi Abdul Rahim akan terus hidup dalam ingatan sebagai sebuah cerita tentang cinta yang retak, tentang kepercayaan yang musnah, tentang manusia yang tidak pernah benar-benar sempurna, dan mungkin, sebagaimana kehidupan itu sendiri, kisah ini tidak memerlukan penutup yang pasti. Ia dibiarkan tergantung, seperti sehelai daun yang melayang di udara, tidak jelas kemana akan jatuh, tidak jelas bagaimana akhirnya akan berhenti, yang tinggal hanyalah rasa, rasa pahit, rasa hampa, rasa ingin tahu yang tidak pernah terjawab. Dan mungkin justru disitulah letak kekuatan cerita ini. Ia tidak selesai, ia tidak tuntas, ia hanya terus hidup di dalam hati dan pikiran mereka yang pernah mendengar, pernah membaca, pernah menyaksikan, dan akhirnya kalian membiarkan kita semua bertanya dalam diam apakah benar kita sudah tahu segalanya, atau adakah masih ada sesuatu yang belum pernah terungkap.